mother again. How are you? Ngo mbi. Abana kupasha kwiga. Ngo kwa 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 kwa
Bite. Bite. Ndirimbe zazindiza bushari. Eh bushari. Uje mwana tikumona ntitugi. Ni ngo sanjiba. Tubwa ndirimbe. He lanje ga urugwana kidanje. Ya ya ya. Uri ngegera. Uri miyange kuntekera ukamferera. Aya daye inyo ya witera go mwakunaho wamenera. Hakugira umteke. Umuturanyi mami arutwa cyane n'urutwa n'ikigunda kuko yibagira ijumba hazaza kuzima ana kuvuna itara itara buriya njye nkubwiza ukuri nagukubita intoryi imicubika nakumena intoryi azifata gucyana zihakenya zikira ndaho ndaho ngerage intoryi yembwe intoryi ni izazi ndabateraga mu murima muri macho shata kunyela kakumamije shata kunyela kakumamije Rwanda mize shi konchonje ndashonje gasane urashonda ndashonje nago nchonda urashonda eh haje ubundi muhawi kaze mwese mwese bagifite amavuta afite expiriere ndetse n'abandi benshi hano ngaho abana bazaniye umwana muto nako n'abana bazaniye umugabo ushaje.